Había una vez una princesa llamada Paloma. Vivía en un hermoso castillo junto al bosque encantado. Paloma era curiosa y le encantaba explorar. Un día, decidió adentrarse en el bosque por una razón especial. Había oído que en el bosque crecía una flor mágica que podía ayudar a su padre, el rey, quien estaba enfermo. Paloma caminaba lentamente entre los altos árboles, con el sol filtrándose entre las hojas. De pronto, escuchó un suave susurro. Era una serpiente. La serpiente tenía escamas que brillaban como joyas a la luz del sol. Aunque a algunos les daba miedo, Paloma sabía que los animales del bosque eran sus amigos si los trataba con cariño. La serpiente se llamaba Serafina, y al ver a Paloma le dijo: «Hola, princesa. ¿Necesitas ayuda?». Paloma sonrió y le contó sobre la flor mágica. Serafina sonrió también y dijo: «Conozco el camino». Juntas, Paloma y Serafina comenzaron su aventura por el bosque. Pasaron por arroyos que cantaban, llenos de peces plateados que saltaban felices. Crujieron hojas bajo sus pies, y el viento les susurraba secretos. La simpática serpiente guiaba a Paloma contándole historias de otros viajeros valientes. De repente, encontraron un árbol muy grande. Había un nido con un pajarito atrapado. Paloma, con cuidado, trepó y ayudó al pajarito a salir del nudo de ramas. «Gracias, valiente Paloma», cantó el pajarito, y voló alto en el cielo. El corazón de Paloma se llenó de alegría, pues siempre había sentido que ayudar a los demás era importante. Siguieron su camino. La serpiente Serafina estaba impresionada por la bondad de Paloma. Entonces, a la distancia, vieron el brillo que buscaban. La flor mágica. La flor mágica estaba en medio de un claro, rodeada por suaves luces que danzaban. Paloma se acercó con cuidado. Serafina le susurró: «Corta la flor con cuidado, princesa. Su magia es poderosa». Paloma, con sus manos temblorosas de emoción, cortó la flor con amor y respeto. Paloma guardó la flor en su mochila y agradeció a Serafina por su ayuda. «Sin tu guía nunca lo habría logrado», dijo Paloma. Serafina sonrió y respondió: «Tu valentía y bondad fueron la clave». Paloma regresó al castillo con la flor mágica. Usaron la flor para preparar una medicina especial y, poco después, el rey se recuperó. Paloma aprendió que con bondad y valentía podía lograr cosas increíbles. Ella y Serafina siguieron siendo amigas, compartiendo aventuras e historias, convirtiendo el bosque encantado en su hogar de amor y amistad.